ก็คงจะเป็นเรื่องแนวทางที่จะทำให้การปรองดองเนี่ยเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมแล้วนำบ้านเมืองไปสู่การเลือกตั้งได้อย่างแท้จริงหลักการกว้างๆเป็นแบบนี้ก็คงไม่มีอะไรยืดเยื้อยาวความนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องของพวกผม20-30 คนมันเรื่องของคนเสื้อแดงทั้งประเทศแล้วก็เป็นเรื่องที่จะเกิดผลกับพี่น้องประชาชนไทยทั้งแผ่นดินเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการพูดคุยถกอภิปรายกันให้ครบถ้วนครับยังนะครับก็มีการพูดคุยเรื่องสถานการณ์กับท่านบ้างเรื่องการปรองดองเนี่ยท่านก็บอกว่าก็ขอให้พวกเราคิดอ่านกันก็แล้วกันก็เป็นอย่างนี้ครับเหมือนกับทุกๆประเด็นที่เป็นประเด็นทางการเมืองถ้าหากว่าท่านมีความเห็นจะเสนอท่านก็เสนอหลายประเด็นที่ท่านเสนอที่ประชุมแกนนำเห็นด้วยก็ปฏิบัติบางประเด็นที่ท่านเสนอที่ประชุมแกนนำเห็นต่างก็ยุติไปเท่านั้นคือท่านเห็นด้วยครับพันตำรวจโททักษิณก็เหมือนพวกเราทุกคนไม่อยากเห็นความรุนแรงไม่อยากเห็นการสูญเสียอีกแน่นอนที่สุดครับเราต้องการให้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุบสภาแต่เราจะไม่แลกการยุบสภาของคุณอภิสิทธิ์ด้วยการเพิ่มจำนวนศพพี่น้องประชาชนที่เพิ่มขึ้นเราจะพยายามหาทางออกโดยสันติวิธีครับคือผมคิดว่าหลายฝ่ายที่กำลังเฝ้ามองเนี่ยก็อยากจะให้แนวทางการปรองดองได้ข้อสรุปโดยเร็วแล้วทางคนเสื้อแดงก็ไม่เคยดึงเวลาไม่เคยเล่นเกมเราก็ทำของเราเต็มที่อยู่ตลอดเวลาแต่อย่าให้ไปกำหนดเลยครับว่าจะต้องมะรืนนี้จบวันจันทร์จบวันที่เท่าไหร่จบผมว่าให้มันเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็ให้ได้เนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองจริงๆตรงนั้นสำคัญกว่ารออีกวัน2 วัน3 วัน4 วันไม่มีปัญหาแล้วครับคืนนี้จากขอนแก่นก็มาเป็นพันคันรถมีเพิ่มเติมไหมครับนะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวคุณชรก็จะว่าเรื่องภาษาต่างประเทศนะครับเชิญครับ Good evening. On the 10th of May, on the May the 7th evening news. Now there has been an awful lot of interest concerning the end game, the ending dates. Well, we do not want to look that far. After Kunnas Wood mentioned that the first step was just completed. Unity assured that reconciliation process will take place, and we will not stray from this commitment. Peace process was agreed upon, and we will proceed regardless of any political condition. If we cooperate with the government without any casualties, that's not a victory for UDD alone, but victory for Thai people. We want no dead bodies from the Reds or the troops. That is not we seek. There's always some question whether the Prime Minister Thaksin has any input in this reconciliation. Yes, he agreed. He wants to see it. He's concerned about any more casualties among us or the troop would not be good for Thailand. I think we've had enough of this. We consider the first step to be completed because we knew that the Democratic Party support Prime Minister Abhisit. Therefore, we don't consider pat input whether the agreement that Mr. Abhisit need to approve or not.
they are not in our equation. We will negotiate with Mr. Apisit. Then the first step, I want to say it again, is completed. We are now moving on to second step. The main point on our second step is, I think Mr. Apisit said that we will not bring the institutional monarchy involved. We wholeheartedly agree. We don't need them to be involved as a political issue in any political situation. And then we move on to the election campaign location. Eventually, when the people vote, we will respect their will, no matter which location they are. We don't really need to give the word of honor. We would play, to adjust in the upcoming political situation. So, those two things are cleared. The second step is about to begin. Okay, now we will wait for Mr. Apisit and us to say when will the second step start. The next important issue is also, we want to bring the attention to you, is the Constitutional Court, a special case of the Democratic Party dissolution. Now, in the past, 18 times, when the Election Commission decide, it was 100% unanimous that they dissolve every single party. The case comes to court. However, in the case of Democrat, that's a special consideration. They had no privilege like no one else. The Democratic Party is allowed to bring additional evidence to testify in their favor on a part of their defensive strategy. That's a little bit odd. Well, we have been accused often of bringing paid protesters. They are what we call that, a card, a postcard brings sent invitation to come to the 11th Infantry is a form of intimidation. This accusation was made. Now, it goes along neatly with the government strategy that this coercion, threat, intimidation that come in the package.